Шупашкарта кадет шкулӗ ҫӗклени унта вӗренекенсене кӑна мар, хула ҫыннисене те савӑнтарать. Чӑн та, трактор тӑвакансен культура керменӗпе юнашар вырнаҫнӑ пӗр ҫӗнӗ ҫуртсем Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енне ҫӗнӗ сӑн кӳчӗҫ. Тавралӑх та тасалчӗ, тирпейленчӗ. Кадетсен паркӗ хулари чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗри, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Егерский бульвар урамӗнче 83-мӗш ҫултанпах пурӑнатпӑр. Пире ҫак район питӗ килӗшет. Малтан кунта уй пулса лачакаччӗ. Хулара эпир ҫынсем туфлисемпе ҫӳреҫҫӗ, пӗр атӑсемпе ҫӳресе пылчӑк ҫӑртӑмӑр. Халь вот питӗ лайӑх район. Питӗ килӗшмелле япала тунӑ. Чӑнах та ачасем валли питӗ лайӑх. Эпир халь кунта кашни кунах килетпӗр. Ачапа, ҫемьепе ҫакӑнта уҫӑлма килетпӗр. Питӗ лайӑх вырӑн туса пачӗҫ пире кунта. Ачасене ӗнтӗ сӗре лайӑх. Кунта шкул уҫӑлнӑшӑн та питӗ, кадет корпусӗ уҫӑлнӑшӑн питӗ вӑйлӑ хӗпӗртетпӗр. Кунта питӗ тирпейсӗрччӗ малтан. Питӗ вырӑнӗ шалкӑччӗ, пустуй ҫавӑн пек выртать. Эпир питӗ вӑйлӑ савӑнатпӑр, ачасем те савӑнаҫ. Каҫсерен эпир мӑшӑрпа ҫакӑнта уҫӑлма та тухатпӑр. Эпир кунта пӗрремӗш хут килтӗмӗр, паян ялтан килтӗмӗр те килсе курар-ха терӗмӗр ҫӗнӗ площадкӑна. Кунта питӗ хитре, илемлӗ, ачасене питӗ интереслӗ. Малашне те килме ӗмӗтленетпӗр кунта.